Santo. Amen. O Diyos, anay langitan nga amami, itag-ay mi dagiti panpanunot ken puspuso mi ken ka, tapno idaydayaw ken pagyamanan daka. Uray no nakapsut ken managbasol kami, tarigagayan mi ti sumuro ti ayatem nga anak mo ani Jesus, babaen ti dalan ti krus. Sapay kuma, tatulungan na kami, ti Espiritu Santo, ang mga ramat, iti bileg, ti panangisalakan ni Kristo, iti panagbiag mi. Iti panangsurot mi ken Kristo, ang mamagbalin, ti dalan ti krus, awagas ti panagbiag mi. Dawaten mi, ti na isang sangayan at tulong ni Maria, anay gasatan a birhen ken inami. Ken kastame ti panangibabaet, tinay singpet nga asawa na ani San Jose. Amen. Umuna nga istasyon, ti maudi apang rabii. Daydayawen da ka o apo mi Jesu Kristo ket agrokbab ken ka. Maibasa manipod iti Banghelyo kas insurat ni Lucas. Dimteng ti oras ket simmango ni Jesus ken dagiti apostoles na iti panganan. Tinarigagayak unay ti makisango kada kayo iti daytoy a pangrabii iti Paskwa sakbay nga agsagabaak kinunana kadakwada. Taibagak kada kayo ajaktun mangan iti daytoy aging ga matungpal ti pudno akay papanan na iti pagarian ti Dios. Nangala iti kopa, nagyaman iti Diyos, ket kinunana. Alaen nyo daytoy ket pagbibingayan nyo. Ibagak kada kayo amanipod ita, jaktun uminom iti daytoy atubog ti ubas, agingga adumteng ti pagarian ti Diyos. Nangalamet iti tinapay ket kalpasan na ti panagyaman na iti Diyos. Pinisi na sana inted kadakwada akunana. Daytoy ti bagik a maited nga agpaay kada kayo. Aramiden nyo daytoy a panglaglagip kanyak. Kastamet akalpasan ti panangrabii, inted na kadakwada ti kopa ket kinunana. Daytoy ti kopa ti baro a panakitulag ti Dios kada kayo, a mapatalgadan iti darak a maibuyat para kada kayo. Ti Ebanghelyo ti Apo. Pampanunot. Apo Jesus, nalpasen ti pangrabiim akaduam dagiti apostoles mo, kastanda ti panagayat mo. Naited mon kadakwada ti napateg abagi ken daram ket inbilin mo nga aramiden danto kas pananglaglagip da ken ka. Apo, adda dagiti kanito anarigat kami nga agtutunos ken agkaykaysa kas agkakabsat. Tulungan na kam kadi nga agkaykaysa, ken mangiranod iti amin a kinatao mi, agraman ti kanumuan asanikwami kadagiti kakabsat mi. Kas pananglagip mi ti panangisalakan mo kada kami, babaen ti krus mo. Responsoryo. O Isus, sika at tinapay a nagapo sa jay langit, iburay mo ti agnanayon abiyag iti amin at tao. Apo, pagkaykaysahin na kami ket itdem kadakam ti kapya. O Jesus, inted mo tabagim kas taraon, kinti daram akas inumin, tapno maikaysa kami iti ayat mo. Apo, pagkaykaysahin na kami ket itdem kadakam ti kapya. O Jesus, babaen ti panagpisim iti tinapay, pinagbalin na kami apaset ti bagim. Apo, pagkaykaysahin na kami ket itdem kadakam ti kapya. Kararag. Apo, inabayaban na kami ngagkaykaysa kas iti panagkaykaysami iti Diyos Ama. Sapay kumatag kaykaysa kami, babaen iti panagtran mo, kin panagpigsam, kada kami, babindaram. Bayat ti pananglagip mi, ti misteryo ti ayat mo, babaen ti Eukaristya, mapaasdamanen ti panangidaton mo iti bagim iti krus sa jay Kalbaryo. Pagbalinen na kami natulok ken naragsak, mangiranod ti bagbagimi kadagiti kakabsat mi nga agkasapulan.
Adag iti napanglaw kin may laklaksid iti kagimungan. Amen. O Isus na ilansa iti krus. Kasyan na kami. May kadwa. Sino may kadwa? May kadwa nga istasyon. Agtutuok ni Jesus sa jay minuyungan te Getsemani. Naidayawan da ka o apo nga Jesus Kristo ket akgrogbab kamken ka. Tagaputi na santuan na krus mo insalakan mo to'y lubong. Sawi ti Diyos, maibasa manipod ti Banghelyo kas insurat ni San Mateo. Kalpasan na napan ni Jesus dagiti adalan na iti maysa adiso amanagan Getsemani. Kinunana kadakwada, agtugaw tayo ditoy, tainak agkararag sadyay. Inkuyog na ni Pedro, ken dagiti duwa nga anak na ani Zebedeo. Nagladingit ken nagtuok tinapalalo. Matayak itinakaro aladingit, kinunana kadakwada. Agbati kayo ditoy, makipagpuyat kanyak. Imadayo basit sa nagpakleb iti daga ket nagkararag. Ama, numabalin ilisinak iti daytoy kopa ti panagsagaba. Nupay kasta saan at ti pagayatak iti maaramid no diket ti pagayatam. Ti Banghelyo ti Apo. Pampanunot. Kasanot ti panangipateg yu pangipatigdaw ti pagayatan iti Diyos kada tayo. Namin adun anapaay tayo nga agtalek itinakem iti Diyos. Itinaldaw-aldaw. Ipangpangrunat tayo unay dagiti na indagaan abambanag akas itiragragsak. Pirak ken na dumaduma apakarigatan ti bagi. Saan tayo payen nga ipapati adiklikan dagiti sulisog asumangbay iti panagbiag tayo. Agamiris tayo akas iti panangipapig sa ni Jesus babaen iti panakapabaro iti bileg ti Ama na nakarukat tayo laeng manipod kadagiti pagkarteman tayo no ipaay tayo nga umiso iti panagtalek iti Diyos. Responsorio. Gapot ti kararag ken kinapudno amang tungpal ti pagayatan ti Ama. Gapoy ti kinakapoy mi amang sango kadagiti manubot ti biag. Apo Jesus, sapay kuma makiranod kami panagtutuok mo ket agtalanid kami anapudno ken ka. Karara. Apo mi aho Hesu Kristo kabayatan ti panangilaglagip mi iti panagtutuok ken ipapatay mo. Inikan na kami iti pagtuladan mi anapasnek pag nagtungpal dagiti pagayatan ti Ama. Sapay ko matakan kanayon da ka surutin asitutudyo akas pagtuladan mo. Iti dagiti adu ariribok ken sulisog iti naldaw a panagbiag mi. Dawatin mi daytoy ken ka sika makipagbiag ti Ama. Ken Espiritu Santo ti agnanayon nga awan inggana. Amen. O Jesus, anailan sa iti krus. May katlo nga istasyon. May datag ni Jesus ken ni Pilato. Daydayawen da ka wapo mi sa Kristo ket agrupab kam ken ka. May basa manipot ti Banghelyo kasinsurat ni Juan. Nasapapaylaeng idi panaw da ni Jesus iti balay ni Caifas ket imbanda iti palasyo ti gobernador. Sana simrek dagiti Hudyo ti palasyo tarida kayat ti matulawan. Ngamin no matulawan da, di da mabalin ti mangan ti pangrabii ti Paskwa. Rimwar nga rod ni Pilato ket kinunana kadakwada. Anya ti pangidarmanyo ti daytoy a tao. Saan mi kumangay datag ken ka daytoy a tao no saan na nakaramid ti dakes insungbat da. Ti Ebanghelyo ti Apo.
Pampanunot. No maikidde nga madusa ti maysa nga awan basol na, dinto pulos matukod ti dusa a maipatay ken kuana. Mayawat kadagiti kabusor na ngagbibiyag ti sidong ti kinasipnget ken basol. Ket maparigat ken mapapatay sigun ti pakaragsakan da. No dadduma, kastoy meter armiden tayo kadagiti kakabsat tayo ti panagbiag da. Adan mano kakabsat ana parparbo ana pabasol, wenno naglakam ti dusa, wenno biktima ti inhustisya. Responsorio. Apo Jesus, aglaklakam kami met ti panakailunod. Kastamet nga inanusam ti panakailunod analakam mo. Pagbalin nga. Apo Jesus, adu kakabsat mi ti agsagsagaba, iti panakailunod, ken di na inkalintigan a panakadusa. Babaen ka na iti tattao nga agum ti turay, saad, dayaw ken da dumapay a pagduyusan da. Naglakat ti agilunod, ngem narigat a banag daytoy para iti biktima. Apo Jesus, papigsaen na kami ken lawlawagam dagiti panunot mi. Sapay kumatakan kanayon asidadaan kami ang mangidaton ti biag mi para kadagiti kakabsat mi ang makasapol iti tulong mi. Kararag. Apo Jesus, kas ti panangawat ken panangsubot mo kadagiti naipabasol ken ka, tapno ikanawam dagiti maparparigat. Ikan nakamet kuma ti tured ang mangirupir ti kalintigan dagiti maparparigat. May daddadanes, may dasdasig ken agsagsagaba. Sapay kumat at impakita matured ken kiren ang mangibaklay ti panagtutuok dagiti maparparigat. Ket agbalin para kada kami a pagilasinan iti agnanayon a panagkaykay sami kas gimong. Amen. O Jesus, sa nalansa iti krus. May kapat nga estasyon, masaplitan ken mabalangatan iti siit ni Jesus. Daydayawen da ka o apumi a Iso Kristo. May basa manipod ti Banghelyo kasinsurat ni Juan. Kalpasan na, pinaalan ni Pilato ni Jesus, ket pinasaplit na. Nangaramid dagiti soldado iti korona a siitan, sada ingkabil iti ulo na, kinagayanda iti kolor obe, ket inaset ganda. Agbiag ti ari dagiti Hudyo, kinunkunada sada tinungpa. Ti Ebanghelyo ti Apo. Panpanunot. Apo Jesus, nadadael day tanasantuan unay arupa ken bagim, gapo kadagiti saplit ken balangat asiit asinagabam, manipod kadagiti soldado a Romano. Gapo itinindaklan a panagayat mo kada kami, napadasam tinauyuyaw a napakuyugan itiranggas ken gura. Adu a kakabsat mi iti agsagsagaba iti inhustisya, ngem tuleng kami kakadagiti asasog da. Tulungan na kam kadapo amang saranay kadagiti biktima ti inhustisya, tulungan na kami ang makalasin iti kaaduan kadakwada. Responsorio. Apo Jesus, nagsagaba ka iti napait unay para kada kami. Adu a kakabsat mi ti agsagsagaba. Adu a kakabsat mi ti biktima ti inustisya. Kararag. Diyos nga amami, gapu iti kastauna e panagayat mo kada kami. Imbaon mo iti nadyusan nga anak mo, agtutuok natay ket nagunga. Tapno isubli na kam ken ka ken agtungpal panakasubo ti lubo. Tulungan na kami amang ipanga kadagiti kakabsat mi. Nang nanguro dagiti nag-agregrigat ken makasapol ti tulong.
Tapno mabalen mi ti makiranod, iti dadaeg ti pagariam. Dawaten mi daytoy babaen ken Hesu Kristo nga po mi. Amen. O Jesus, anay salakan. Nailansay ti krus. May kalima nga istasyon. Imbaklay ni Jesus ti krus. Daydayawen da ka o apo mi a Heso Kristo ket agurukbab kam ken ka. May basa manipod ti Banghelyo kas insurat ni Juan. Kalpasan na inyawat ni Pilato ni Jesus kadakwada tapno mailansa iti krus. Iti kasta inalada ni Jesus. Timuara si babaklay ti krus na ket demteng ti disso am managan lugar. Ayan ti banga-banga. Ti Ebanghelyo ti Apo. Apo Jesus, pampanunot. Apo Jesus, nayawat ka kadagiti agtuturay tapno mailansa ka iti krus. Nayawat ken ka ti krus tapno ibaklay mo para kada kami. Nadagsen unay ngem pabaklay mo para kada kami. Nadagsen ngem baklay mo ngem siya ano mo kami amang awit. Gaputi na indakla na panagayat mo kada kami. Babaen iti daytoy nagbalen ka pagtuladan mi ti kinadisipulo. Nagdalyasat ka ti adayo kenarigat adana ket inanusa magingga analpas. Imbaklay na kami bayat ti panagbakbaklay mo iti krus mo nga agturong sa Jai Golgota. Responsoryo. Apo Jesus, inbaklay mo ti krus anapnuan ayat ken anos para kada kami. Apo Jesus, ado kada kami at taom, tinangibaklay ti krus da, gapu takabilitan. Apo Jesus, patarnawem ti kananakim mi, amangibaklay kadagiti krus mi, itinaldaw-aldaw. Kararag. Apo Jesus, ti anos mo anang ibaklay iti krus, ket karkariten na kami ita. Bayat ti panangipalagip mi iti dayta napateg apasamak. Inikan na kami iti pagtuladan, babaen ti sitatalugod a panagbaklay mo iti krus mo, para kada kami. Pakawanim dagiti nagkurangan mi, ken dalusan na kami manipod kadagiti basbasol mi. Tapno makiranod kam to ngagnanayon, ti panagbalay iti krus mo. Dawatin mi daytoy itinagan mo. Amen. O Jesus, anaylansa iti krus. May kanem nga istasyon, maitikleb ni Jesus. Daydayawin da ka o apo mi Hesu Kristo kit akrukbab kamkin ka. Sa uti Diyos, may basa manipod iti Banghelyo kas insurat ni San Mateo. Agsipod tawanen ti maaramid ni Pilato, ket madlaw na nga addar rumswa ariribok, nangalay ti danom sana binugwan dagiti imana, iti sangwanan dagiti tattao. Awan ti pakaibiyangak, iti panakapapatay, daytoy a tao, kinunana. Makaammo kayo ditan. Bayam tada kami, ken dagiti anak mi, ti mangsungbat iti panakapapatay na. Kinunana, dagiti tattao. Kalpasan na winawayaan na ni Barabas, pinasaplit na ni Jesus, sana inyawat kadagiti soldado, tapno ilansada iti krus. Ti Ebanghelyo ti Apo. Pampanunot. Maidaramudo iti dagati Apo, amang taptapaya iti sangalubungan. Nasugat dagiti dapan na.
naparigat ta nasapsaplit ken naadasan iti dara agpegpegerger ti tuming na nadunor ti abaga na gapu iti dagsen ti krus. Di na mabailanen nga isang ati krus sa jay kalbaryo ngem tumakder manen tapnoy patungpal na ti misyon na amangi salakan kadatayo. Responsoryo. O Jesus, anang isalakan kanyak, dagiti basbasol ko nang padagsen iti krus mo, isuan na idaramudom ka. Apo Jesus, saksakitek ito'y puso, panakapabasol ken ka, taisut, panakabasol ko ken ka, taisut, tinamaldaang ken namarigat ken ka. Apo Jesus, pakerden nak tapno diakton umanugot iti sulisog ti demonyo ken ti lubong. Kararag. Unap nuan ayat ay Jesus, baro atuok tilinak amo, baro atanda tinadarisay nga ayat mo kanyak. O Jesus ko, kinayat mo laeng tinagtuloy amay daton, apakasubutan ti lubong. Siyak apo, agsipod ta panagsubli-sublig anang basol, ninayunak dagiti rigrigat mo. Ngem ita agbabawi akon, Diyos ko, pagbabawi akon, dagiti basbasol ko, ket sumurutakken ka. Amen. O Jesus, anay lansa iti krus. May kapito nga istasyon. Tulungan ni Simon Serenio ni Jesus amang baklay iti krus na. Daydayawin da ka o Apo Iso Kristo ket agrokbabkam ken ka. May basa manipur iti Ebanghelyo kas insurat ni Marcos. Iti dalan, kasabat da ni Simon at taga Sirene nga ama da Alejandro ken Rufo. Naggapo ni Simon iti away ket mapan iti syudad. Pinilit dagiti soldado abaklayin na iti krus ni Jesus. Ti Ebanghelyo ti Apo. Pampanunot. Apo Jesus, nagayatam ang magipasit ti tao, uray pa iti panangisalakan mo iti lubong. Maysa ni Simon ang nakaimatang ken ka, kit natignay ang nangawit iti krus mo. Babaen ti panangibaklay na ti krus, nagbalin para na kami, akas modelo, ti disipulo as itutudyo, amang ibaklay ti krus na ket suroten na ka. Adu at tao itagdama, ti agsagsagaba, ta saan ang maipaay, dagiti kapututan da, kasapulan da. Nabaybayan, na ilaklaksid, kinsanda, amikikan iti importansya. Iturong na kami, amakaameres, ababaen, iti panangasimi kadakwada, matungpal mi, iti panakaipasit, amang baklay iti krus mo. Maameres mi kuma, aday to'y kitwagas, ngay susurot mi ken ka, kas disipulom. Responsoryo. Sipod pa idi punganay, nangayap ka kadagiti tattao, ang magipaset iti panangisalakan mo. Bayat ti panakapadas mi, iti panagturong mi ken ka. Magiranod kami, iti misyon mo ang mangisalakan. Ket tulungan na kami nga agbalin anaridam, iti pakarigatan, ti padami a tao. Kararag. Jesus ang managayat, pinalubusam ni Simon amang tulong ken ka, amang awit iti krus mo. Tulungan na kami akan kanayon, amang tulong kadagiti padami a tao, amang awit iti krus da iti biag. Tulungan na ka mamangawat kadakwada, ken kang runaan ti amin,
Tisaan mi panang parigat kadakwada. Dawatin mi da ito'y babaen tinagan mo. Amen. O Jesus, anaylan sa iti krus. May kawalo nga istasyon. Masabat ni Jesus dagiti babae ti Jerusalem. Daydayawin da ka o apumi nga Hesu Kristo kita krukbab kam ken ka. Tagaputi na sao ti Diyos. May basa manipod ti Ebanghelyo kas insurat ni Lucas. Adu at tao ti simurot ken ni Jesus. Sumagmamano kadakwada ti babae. Sangsangitan ken dungdung awan da ni Jesus. Tinalyaw na ida ket kinunana. Babae at taga Jerusalem. Didak sangsangitan. Dagiti bagbagiyo ket dagiti annakyo ket di ti sangitan nyo. Tao masidigen dagiti aldaw a panagkunanto dagiti tattao. Nagasat dagiti babae a dinagan anak. Di nagsikog ken di nagpasuso. Daytanto ti tiyempo a panagkuna dagiti tattao kadagiti bambantay. Tupakanda kami ken kadagiti torturod. Gaburanda kami. No kastoy ti maramid no naata ti kayo anyan tukit den no nagango. Ti Ebanghelyo ti Apo. Pampanunot. Iti baet iti panagrigrigat na. Impalubos ni Jesus asumurot ken kuana dagiti babae. Nang nangruna pakaseknan na ti masakbayan ken kasapulan dagiti tattao. Uray pay idi na palausen a panagtutuok na. Inikan na tayo iti pagtuladan, iti panakibiyang, panangtulong, ken panagpatigmaan. Responsorio. Apo Jesus, babaen ti pangpatulad mo, linuktam dagiti puspuso mi amangawat kadagiti rigrigat mi iti inaldaw. Adu dagiti tattao ti aglawlaw mi amarigrigatan, ngem mabuting kami at tumulong gaputa sang sagsagabaen mi met iti pangparigat a sagsagabaen da. Tulungan na kami iti likodan ti kinapanglaw mi ken kinakapoy mi ti pakinakem mi. Kararag, Apo mi a Hesu Kristo, babaen iti panangliwliwam kadagiti agsangsangit a babae, ipakitam kada kami ti ayat, na torturay ngem dagiti kinakapsot mi. Tulungan na kami amang parmek iti bukod mi a kinapanglaw. Tapno kabailan mi iti agsisinaranay iti bae iti panagrigrigat mi. Dawatin mi daytoy babaen iti nagan mo. Amen. O Jesus, anaylan sa iti krus. May kasyam nga estasyon. Oksoben dati pagananay ni Jesus ket ilansada. Daydayawen da ka o apo mi a Hesus Kristo ket agrukbab kam ken ka. May basa manipod iti Ebanghelyo kas insurat ni Matthew. Dimteng da iti may adiso a manag Golgota kayat nasa uwen lugar ti banga-banga. Inikanda ni Jesus iti arak analaukan iti apro. Ngem iti naramanan na ida naramanan na di na ininom. Inlansada ni Jesus iti krus
Nagbibingayan da ti pagananay na, babaen ti panagbibinunot da. Sada nagtugaw anang bantay ken kuana. Ebanghelyo ti Apo. Pampanunot. Maamiris mi no kasano ti maysa nga awanan gaway ken nakakaasi. Anya nga ta ti gep dagiti soldado idi inuksob da ken ka dagiti pagananay mo. Tapno barbaring mauksob met ti kinatanok mo. Ngem saan da napnek a nakakita ken ka alamo-lamo. Inlansada ka iti krus ket imbitin da ka. Tapno insultuen da ka dagiti amin na tattao nga aglabas. Ngem uray no namin ano uksoben da ti pagananay mo. Agtalay na edlat ta ti dignidad mo. Apo no abuswen mi ti bukod mi abagi wenno saan mi nga italtalek dagiti nabannog akakabsat mi ngagkalikagom iti inana. Sika ti uksoban mi. Ti pananguksob mi ken ka ket nakarkaro ngem iti nasagrap mo babaen kadagiti soldado. Tati isaan mi panangipaay iti umiso kadagiti kakabsat mi a marigrigatan. Sika ti pinaay mi. Responsoryo. Apo Isos, inuksoban kin insultuda, game saan ka bimalis kayat mo, ang igbalin mi ak nawayam. Wapo, kawasan na kami ikinatanok mo. Tapno aramatan nga kasalasag, pamangliglig na bunga na awis. Apo, ipakitam kada kami, saan laeng babaen, tinadnaraw awagas, impakay piksami dagiti aring-ing, itinaedek sa cross. Wapo, kawasan na kami ikinatanok mo. Tapno aramatan nga kasalasag, pamangliglig na bunga na awis. Maamiris mi Apo, iti panagbalin mi, alamula-mo, iti naliwid kinailimid. Kasi sino mi kit saan, mapukpukaw no dikit mawaya-waya nga abiyag. Wapo, kawasan na kami ikinatanok mo. Tapno aramatan nga kasalasag, pamangliglig na bunga na awis. Kararag, managayat nga ama, ited mo, ta anak mo, kada kami, babaen, tinagbalbaliw nga ayat mo, itinakumsum na, iti Diyos na, ket nakipagbiag kada kami, tulungan na kami, Apo, tapno kasken ka, itikan mi, dagiti nilyong mga naksapan, ket maluboser na agbiag kada kami, tapno magadmin tayo paypayso, mananek pagbiag, amen. O Jesus, na ilansa iti krus. Di may kasangapulo ni Jesus ken ni Dimas nga agbabawi. Dayawin da ka o Apo mi a Hesu Kristo ket agrukbab kam ken ka. Taga po iti no santo na krus mo insalakan mo tulo. Sa uti Dios manipod maibasa manipod ti Ebanghelyo kas insurat ni Lucas. Pinapabainan ti maysa nga kriminal kadagiti kriminal anay lansa. Saan ka di asika ni Kristo? Kinunada. Insalakan mo nga rod tabagem, ket isalakan na kami met. Ngem binabalaw iti kadua na kriminal. Di kaaya agbuteng ti Diyos, kinunana. Agpapada tayo amin amadusdusa. Rebeng na nga agsagaba ka, gaputi inaramid ta. Ngem daytoy a tao awan dakes nga inaramid na. Ket kinunana ken ni Jesus, laglagipen nak Jesus, enton mapan ka iti pagariam. Kinunan ni Jesus kinkuana, ibagakin ka daytoy, itanga aldaw, makipagbiyan kanto kanya, ijay paraiso. Ti Ebanghelyo ti Apo. Panpanunot. Apo Jesus, kas iti inaramid, iti umuna a kriminal, pagpabainanda kamet, dawatin mi ken kaapo iti pamakawan, ken panangaasim kada kami.
namin adon adaras nga imay kakada kami asi ayat ngem pinaayda ka. Paluk nengem dagiti puspuso mi, pagbalinem akas ti pusom, tapno situtulok kami amang ibaklay kadagiti krus mi iti tunggal aldaw, akas iti napaypayso nga espiritu ti ayat ken kaas. Responsoryo. Manangaasi nga ama, impalubos mo o mailansa iti krus, ti kakaiso na nga anak mo, gapu kadagiti kay rurumen abasbasol mi. Kristo amanubot mi, mabain kami ken ka, gapu ti kinasukir mi. Pinatengken mi dagiti puspuso mi, iti baet ti panagsagsagabam. Jesus akabsat mi, pinalubusam ang nagbabawi ti mananakaw, ang makiranod iti gloryam. Ipariknam kada kami ti saem ti kinatangsit mi, ken ti panagayat mi kadagiti na inlubungan asanikwa. Kararag, mangisalakan nga apumi, si papakumbaba kami nga nangitulog iti bagi, amailan sa iti krus, iti nga ti dua amananakaw. Babaen iti pagpatulad mo, impamatmat mo kada kami iti kinapateg ti panagpakumbaba. Isurum kada kami tinapudno panangipateg kadagiti kakabsat mi nga umarararaw iti tulong. Tapno kabailan mi asuruten tapagpatulad mo. Tulungan nakam nga agbiag a simple ken awanan panagikunкукuna. Tapno napudno kami iti panangipateg iti tunggal maysa. Lapunusen na kami iti ayat mo. Amen. O Jesus, anailansa iti krus. Ti may kasangapulo ket maysa nga estasyon, magkisarita ni Jesus ken Maria nga inana, ken ni Juan a disipulo na. Daydayawen da ka o apo mi Heso Kristo ket agrokbab kam ken ka. Maibasa manipod, iti ebanghelyo kasi insurat ni Juan. Iti asideg ti krus ni Jesus, si tatakder ni inana. Tikabsat ni inana, ni Maria nga asawa ni Cleophas, ken ni Maria Magdalena. Idi makita ni Jesus ni inana, ken ti adalan a dinungdunguna, kinunana ken ni inana, babai, adtoy ti anak mo. Kinunana met iti adalan, adtoy ti inam. Iti dayta nga oras, iniyawi ti adalan ni Maria, tapno agtaeng iti balay na. Ti ebanghelyo ti Apo. Ayaw ti may paiken ka o Kristo. Pampanunot. Gagangay nga iti tiyempo ti papatay ti maysa a tao. Ipeksana dagiti maudi a balikas ken bilbilin na kadagiti kakabagyan ken gagayem na. Dagitoy a balikas ket isuda dagiti kapatga na kalikagom na. Nasa unay ti kanito ti ipupusay. Inayayat ni Jesus ni Maria nga inana ken ni Juan a disipulo na inggana ken patay. Tinarigagayan na ti panagkaykaysada, ti panagsinnaranay da adwa, idi matay. Ni Jesus dinawat na kadatayo nga agbiag tayo para iti tunggal maysa. Responsoryo. Apo Jesus, tulungan na kami makita da ka ti kinatao dagiti kakabsat mi. Sagidem dagiti puspuso mi tapno kas kada Maria ken Juan awaten mi met dagiti kaaruba mi kas gabwayan ti talged ken pigsami. Papigsaem ti pakinakem mi amang rakrak kadagiti banag amang wara kada kami akas gimong.
Kumararag tayo. Apo Jesus, inted mo ni Maria, kas ina ken mangibabaet kada kami. Kas ken ni Juan, sapay kuma, taaklunan mi ni Maria, kas napaypayso nga inami. Tignayan na kami aming itrabaho, ti pagimbagan, dagiti padami at tao, para iti panakapalagan, ti kasasaad da, ken panakarukat da, manipod nakaadipenan da. Amen. O Jesus, anailan sa iti krus. Ti may kasangapulo ket dua nga istasyon. Matay ni Jesus iti krus. Daydayawen da ka uapo mga Heso Kristo ket agrokbab kam ken ka. Sao ti Diyos. Maibasa manipod ti Ebanghelyo kas insurat ni Lucas. Dandaniteng nga ti aldaw idagsip nga tentero adaga, ket nagpaot agingga ti alas 3 ti malem. Napigis a naggudwa ti kurtina anay bengbeng ti templo. Nagpukkaw ni Jesus iti napigsa. Ama, kadagita imam iyawat ko ti espiritu. Apaman ana sa una daytoy nauyosen ti biag na. Ti Ebanghelyo ti Apo. Pampanunot, Apo Jesus, indaton mo ti amin mo para iti panakaisalakan mi. Gapu iti naindaklan a panagayat na kada kami. Impalubos ni Ama ngagsagaba ken matay ka. Si tatalugod met a nagtungpal ka uray pe ken ni patay. Inkumit mo anamin pinsan tabagim iti akem anayawat ken ka. Da kami gagangay anamin pinsan ti panangikumit mi ti bagbagimi. Gagangay ngagdwa-dwa kami. Ket daytoy a panagdwa-dwa agbunga ti panagsagaba dagiti tattao a makasapol iti tulong mi. Nagbalin kami abulse kadagiti pakasapulan iti padami a tao. Nainayad amang iwaksi kadagiti pagnamayan mi, ken mapilpilit amang isakripisyo iti bagimi. Responsorio. Apo Jesus, sikati pagwadan dagiti amin a Kristiyano. Tinungpal mo ti pagayatan ti Ama, uray pay ken patay. Apo Jesus, amom dagiti pagkapuyan ken pagkurangan mi. Dagiti pagbutngan ken pagduaduan mi. Apo Jesus, amom no kasano ti kaado ti panagtutuok ditoy daga. No kasano ti kaado, arigat ken pakasapulan a masalaw mi iti inaldaw. Kararag. Apo Jesus, isuro na kam amangawat iti pagayatan ti Ama para kada kami itinaldaw-aldaw. Isuro na kami amang saranay kadagiti kakabsat mi ngangabit ken patay. Dagiti mabisin ken napanglaw. Dagiti nabaybayan. Dagiti maparparigat ken dagiti maupupay. Itdem kada kami ti pakinakem ken sirib amang pasangbay ken ka kadagiti puspuso mi. Ketagbiag kami kas mayanurot ti pagayatam. Amen. O Jesus, anaylan sa iti krus. May kasangapulo ket tallo nga istasyon. May tanim ni Jesus. Daydayawen da ka o Apo mi Hesu Kristo ket agrokbab kam ken ka. Sao ti Dios. May basa manipod iti Ebanghelyo kas insurat ni Mateo. Idi sumipngeten si mangpet ti maysa baknang ngagnagan iti Jose at taga Arimatea. Ken adalan met ni Jesus. Napan ken ni Pilato ket napan ken ni Pilato ket ninawat na iti bangkay ni Jesus.
Imbilin ni Pilato amay ted ti bangkay ken ni Jesus. Innalang ken ni Jose. Innalang arod ni Jose ti bangkay, binungon na iti baro alinen alupot, ket ingkabil na iti tanem a naikongkong, iti bato nga agpaay kuma ken kuana. Kalpasan na nangitulid iti dakkel a bato, a pinangserra na iti tanem sa napinanawan. Ay pimanaw, ti Ebanghelyo ti Apo. Pampanunot. Numan pa'y nabaknang ataod ni Jose at taga Arimatea, di nagkitakit anapan ken Pilato, saan na sinamer ti saad na, anang tungtong iti kalintigan ni Jesus. Impusta na tibiyag na, agraman pa'y kinabatnang na. Pinarmek na tibuteng na, amuna nga agsasao ni Jesus iti pudno. Iti inaldaw a panagbiag tayo, adu kada tayo ti mabuteng amang ipusta ti saad ken kinabatnang, tapno iruper na ti kalintigan ti pada na a tao. Mabuting tayo nga agsao iti kinapudno, namin adu miten adaras nga indadanes tayo, dagiti karuba tayo, namin adon nakikumplot tayo iti kinadakes tapno laeng mataginayon ti saad tayo, kayat tayo tinanamay aklase ti panagbiag, ngem iti panagi kumit tayo kadagiti bagbagi tayo para iti panagbalbaliw ti kagimungan. Responsorio. Apo Jesus, babaen iti papatay mo, inikam ti baro akay papanan ti panagbiag mi. Tignayin na kami ang mangikumit, kadagiti bagbagimi ng agtrabaho para iti kapya. Ken mangwarwar kadagiti kawar iti panagimbubukod. Kararag. Ti panakatignay mi babaen ti pagpatulad ni Jose at taga Arimatea. Palugudan na kami kumao Apo, ang mga ramid met iti kastoy para kadagiti kakabsat mi. Isurum kada kami no kasano ngay trabaho mi ti kinalinteg. Ited mo kada kami ti tured amang ibunan nag iti kinapudno. Tulungan na kami amang talikod iti anyaman nga awis ang makikamayet kadagiti managdagtakes. Amen. O Jesus, anailan sa iti krus. Maikasangapulo ket upat nga estasyon. Agungar ni Jesus. Ay, sorry. Yan. Hindi ka mo ibang sao ti Diyos. May basa manipod iti Ebanghelyo kas insurat ni Lucas. Iti umuna nga aldaw ti lawas. Nakasapsapa anapan dagiti babae iti tanem. Kitintugot da dagiti bangbanglo nga kasinsagana da. Ay. May kasangapulo ket upat nga istasyon. Agungar ni Jesus, daydayawen da ka, Apo mi Hesu Kristo ket agrukbab ken ka. Sao ti Diyos, may basa manipo ti Ebanghelyo kas insurat ni Lucas. Iti umunang aldaw ni tilawas, nakasapsapa napan dagiti babae ti tanem ket intugot da dagiti bangbanglo nga insagana da.
Nadanunda anay tulid ken naikaten ti bato ang nagserra ti ruangan ti tanem. Isu asimrekda ngem dida nasarakan ti bangkay ni Apo Jesus. Ti Ebanghelyo ti Apo. May paaiken ka, O Kristo. Pampanunot. Iti maysa nga agsapa, napandagiti babae iti tanem. Tapno pagdaydayawan ken saksyan ti tao. Ababae ni ti papatay na, inyig na ti baro nga biyang, dito'y lubong. Gapo iti napaypayso, nga panagayat na, naglakam ti kastaunay nga panagsagaba. Inyeg ti papatay ni Jesus, dito'y lubong ti baro nga agsapa. Baro abiyag ken baro akarit, para ti nakristyanwan na panagbiag. Inyeg na ti baro awagas ti panagbiag, may bagay ti daytoy a baro a kasasaad. Ti panagungar ti Apo Jesus, insuro na kadatayo, tanayaban tayo ti makiranod ti napabaro abiyag. Nga adayo ti napimpintas ngem ti naglabas. Masapul nga iwaksi tayo dagiti dati awagas tayo ket agbiag tayo, segun ti kinapateg ti Ebanghelyo. Ti mensahe ti Eucharistia, ken ti ayat ngipakita na nga isukuma, met iti agraira ti nakristyanwan agimong tayo. Responsorio. Apo Jesus, pagbalinin na kam kuma nga instrumentum tapno panagungar mo, ket agbalin agubwayan ti baro abiyag para ti amin anapaay, amang biro ken ka ti inaldaw-aldaw a panagbiagda. Makita. Ikaysam dagiti puso ken panpanunot mi. Dita nakemo tapno iwaragawag mi ti kinapudno. Salwadan mi ti kinalinteg ken agiinayat kami kasta tao ti Dios. Apo iturong nakam kumang mangbaliw kadagiti daan awagas ti panagbiag mi, segon ti espiritu ti baro abiyag mo. Kararag, managayat nga Ama, kukwam ti amin endayaw ken tanug. Gapu ti panang katungpal iti naindaklan ngayat mo kada kami. Inyawat ni Hesukristo nga anak mo ti biag na para kada kami. Para ti panakapabaro ti biag dito'y lubong. Babaen ti panagungar na, intaluna iti kinatao mi, tapno maadan kami ti awan pagkurangan na apanagbiag. Sapay kumatakan kanayon nga da ti sidong mi ti espiritu na amang idalan ti mangted ti pigsa kada kami. Tapno na paypayso ti panagpipinateg mi, ken mangbangon kami iti panagpaypayso ang nakristyanwan agimong. Dawaten mi daytoy tinagan ni Kristo nga anak mo ken apo mi. Amen. O Jesus, anay lansay ti krus, kasya na kami. Kumararag tayo. O Diyos, pinarmek mo ni patay babayan ti kakaisunang anak mo, anang lukat iti ruangan ti agnanayon abiyag, ngagpaay kada kami. Tulungan na kamkad nga rod uwapo ang mga ramid iti panagbiag mi, dagiti kalikagumam ang may patungpal. Daytoy ti dawaten mi gapuken nagungar a Kristo nga apo mi. Isu ang makipagbiag ken makipag-ari ken ka iti tempuyog ti Espiritu Santo, Diyos nga agnanayon nga wanting gana. Amen. Luwalwen tayo ti maysa nga amami, Ave Maria ken Gloria, agpaay ti panggep ti Santo Papa, ken agpaay ti kapya ti isa nga lubungan. Amami nga dat sa dilangit, madaydayaw kumatinagan mo, dumteng kumati pagariam, matungpal kumatinakem mo, dito dagaakas sa dilangit. Aldaw ito, iti kanin mi patinayon ngal daw, pakawanin mi ti basol mi akasmet pamakawan mi. Ti basol, dagiti nakabasol kada kami, di nakamet baybayan, ti manugot sulisog, salakan nakamket ti dakes. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos ti addaken ka, sika ti nainggasatan kadagiti amin a babae, nainggasatan met ti bunga ti tiyan mo, ani Jesus.
Santa Maria ang ina ti Diyos, ikakasin na kami ang managbasol, itaken tun oras ti papatay mi. Amen. Gloria ti Diyos Ama, Diyos Anak, Diyos Espiritu Santo. Kasti punganay kastamit itateg na nayon, awan tinggana. Kantaen tayo ti kanta panggibos. Kaasyam apo, kaasyam daytoy ilimi, di nakam gorgoraen, ngagnanayon. Apo endengan nakam, ket kaasyan nakam, tapi man ken ka, nagbasul kami, sakiten daytoy puso mi, ti kinadakes ti gapwanan mi, kaasyam apo, kaasyam daytoy ilimi, di nakam gorgoraen, ngagnanayon. Itinagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Amen. Sikaken siya kaniya manapanagbiyag, akakapsat tayo, agkanta tayo, idiri tayo, imbag kenayati apo tayo, napudno nalintegi ti amin na tao, agkakapsat tayo, agragsak tayo, iman tayo, pinulot abiyag namin tayo, dati Diyos ti munaan ang tetiyayat na, kakapsat tayo. Umay kayo agrukbab tayo, pada-pada tayo nga anak ti Apo, tasikaken siya kaniya manapanagbiag, kakapsat tayo. Itinagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Ti Apo at dakuma kada kayo. Umadanin ti panangrambak tayo, ti tridoo, ti panangrambak tayo, ti ipapatay, panagtutuok ipapatay ken panagungar ni Kristo. Itultuloy tayo adalusan, ti puso ken kararwa tayo, agtalik tayo iti Ama, takaasyan na tayo, pasantuan na tayo. Tapno nga rod maikari tayo makiranod iti daytoy na santuan na misteryo, bigbigan tayo, pay dagiti basbasol tayo, pagbabawyan tayo ida, yan tangay mamati tayo, ti Diyos manang ngaasi kan managayat.
Sika na ibaon tapno paimbagam dagiti puso nga agbabawi. Apo kaasyan na kami. Apo kaasyan na kami. Sika nga imay tapno ayabam dagiti managbasol. Kristo kaasyan na kami. Kristo kaasyan na kami. Sika asitutugaw iti makannawan ti Ama tapno ibabaet na kami. Apo kaasyan na kami. Apo kaasyan na kami. Kaasyan na tayo kumati man nakabalin a Diyos. Kat kalpasan di pan nakapakawan dagiti basbasol tayo, ipan na tayo iti biyag nga agnanayon. Kumararag tayo. O Diyos, kinayat mo anagsagaba ti anak mo iti krus, gapo kada kami, tapno paksyatin na ti bilag ti demonyo. Ipaay mo kada kami nga adipen mo, ang mairanod kam to iti gloria ti panagungar, gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Diyos, iso makipagbiag ken makipagarikan ka, iti timpuyog ti Espiritu Santo, Diyos nga agnanayon nga awan ti inggana. Amen. Di may basa na daw iti libro ni Propeta Isayas. Insurunak ni Apo Diyos iti sauwek, tapno mapipigsak iti nabannog. Binigata pagagarenak adumngeg iti suro na kanya. Inikanak ni Apo ti panakaawat ket jak nagsukir wenno simmina ken kuana. Intayak ti bukot ko kadagiti managsaplit kanyak. Binayakida mang pabain kanyak. Impalubos ko aparutenda dagiti barbas ko, keto pranda ti ropak. Ngem sa anak aman ano iti panang pabain da kanyak. Tatultulungan nak ni Apo Diyos. Pinapuskol ko ti ropak tapno makaibturak. Amok asanak to amay babain, agsipod ta si ti Diyos kanyak. Ket ipaduyakyak nanto nga awan basol ko. Siya sino ti makaitured amang idarom kanyak. No adda, dumatag kami ti pangukuman, ket yuli na ti darom na. Ni Apo Diyos ti tumulong kanyak. Siya sino nga rod ti makapaneknek ang nagbasolak. Ti sao ti Apo. Apo, gapu ti ayat mo, na indaklan, insalakan na. Sika ti gapu na, ano siak, ket itibain, nalapunosak, kadagiti kakabsat ko, sang ili ti kayarigak, kaslaak gangganaet iti pamilyak, kasla gumilgil ayab nga apoy, ti panagayat ko ti templom, siyak nagtinagan dagiti akin ka maiturong. Apo, gapu itayat mo na indaklan, isalakan na. Nagladingit ti pusok, gapu ti panakaumumsi, ket nagbalinak ang nakakaasi. Nang namnamaak iti asi, ngem awan ng mga asi kanyak. Nagururayak iti panakaliwliwa, ngem naupayak. Inikandak iti sabidong idi mabisinak. Pinainomdak ti suka idi mawawak. Apo, gapu itinayat mo na indaklan, isalakan na. Agkanta akto ngagdaydayaw iti Diyos, ipakaamok to ti kinatanok na. Babaen ti panagayat ko ken kuana. Numakita daytoy dagiti na maidadanes agragsakda. Dagiti agdaydayaw iti Diyos naparigtada. Tadagiti nakurapay ipangag na ida. Itlagipin na dagiti na ibalod at tao na. Apo, gapu itayat mo na indaklan, isalakan na. Tingin tay titimik ti Apo. Bumangon ket agridam tayo. Umasit
da kumakada kayo. Hasta kumamit ken ka. Ti panakaiwaragawag tinasantuan nga ebanghelyo kas insurat ni San Mateo. Gloria ti may ken ka o Apo. Maysa kadagiti 10 ket 2 nga adalan nga agnagan ni iti Judas Iscariote. Tinapan kadagiti pangulwen a papadi. Anya ti itedyo kanyak no yawat ko ni Jesus kada kayo kinunana. Inikanda iti 30 abagi iti perak. Manipod iti dayta kanito binirbirok ni Judas ti gundaway na amang lipot ken Jesus. Ti umuna nga aldaw ti piyesta ti tinapay nga awan libadura na. Napandagiti adalan ken Jesus ket sinaludsod da. Sa dino ti kayat mo apangisaganaan mi iti pangrabiim ti Paskwa. Kinunana kadakwada in kayo iti maysa a tao nga adda iti syudad ket ibagayo ken kuana. Kuna ti maestro dimtengen ti oras ko. Ditanto balay mo ti pagpaskwaan mi. Siyak ken dagiti adalak. Tinungpal dagiti adalan ti imbilin ni Jesus ket insagana da ti pangrabii a pangrambak ti Paskwa. Idi rumabiin simmango ni Jesus ken dagiti 10 ket 2 nga adalan iti panganan. Bayat ti pannanganda kinuna ni Jesus. Ibagak kada kayo ti pudno, may santo kada kayo ti manglipot kanyak. Kasta unay ti pannakariribok dagiti adalan ket maysa-maysa nagsaludsod ken kuana. Apo saan asyak ti kunam anya. Ti kinagiddan ko anang isawsaw iti tinapay iti manlukong isunto ti manglipot kanyak insong bat ni Jesus. Matay to ti anak ti tao kas kuna tinasanton a surat ngem asipay dayta a tao amang lipot to ti anak ti tao. Naimimbag pay kumano di na yan anak. Nagsao ni Judas amang lilipot. Maestro siyak ka di ti kunam. Nasa umon insong bat ni Jesus. Ti Ebanghelyo ti Apo. Dayaw ti may ken ka o Kristo. Nembagarabi itayo amin Apo. No amirisan tayo nga nasayaat. Ito iti kungkuna tayo. No pinarswa ti Diyos ti lubong ana pintas. Apaya nga rumwar ti dakes. Apaya nga adda no kumano pinarswa na nga nasaya at ti lubong. Apaya nga adda manglipot apay nga adda dakes. Anya tirol ti dakes nga tapno anya tirol ti dakes tapno agbiag tayo nga Kristiyano kuma. Kung na tayo idi na minsan day di kaya mo na nakaibaga na day di sa recollection. Idi pinarswa ti Diyos ti lubong good amin nasayaat. Kaapaya nga pagamon ka adamot ni Lucifer. Inramraman na nga pinarswa. Ikunamot nga ro dagiti agad-adal ka ni Lucifer ka leader dagiti ay pangulo dagiti ay angheles nga nagdisobey kuna tayo nya. Katatamot nang create ni Apo Jesus iti adalan na nang formar iti baro a grupo tadda kadwa na nga mangiwaragawag ti naimbag nga damag aglalaok mo dagiti na formana adda nang ikari nga matayak no matay ka matayak met uri sa dinnot papanam sumurotak kunamo ni Apo Jesus balbalatong kunana nalakam nga paglikodan ta sa kunana taapay sakbay nga agtaraog ti kawitan na mintlonton nga inlibaknak ni Pedro dayjay. Kano daduma ka akaslaman nagrigat nga patyon dagiti tattao nga kasladala kari ngam inton dumteng ti gundaway ni talikodan damo dijay. Karida nagsaki man nga pakilanganan dagiti kakasjay nga tattao. Kasla ko matatta.
Nagtatangkan na iti prinsipyo tayo. Pink kami, red kami. Talagang i-declare mo dyan, tibalay mo, talagang dahito iti kwa. Manok kaya mo no kunada, inton sakbay, isong arji kunada nga, inton maudi nga men mo, anya na ganan, inton maudi nga kanito, kunadan ton ka, nay, nakakarkarit nga kadwana ka, into gayam no maudi ka, nay, taluulo na, ay duwala anya nakapanimid laeng ka, nay, nagbaliw mo nga dagos, di jay prinsipyo, napukaw mo ta. Kasla kuma, anya te kunada nga rod idin nga, piyapay di kalding ta, 3,000. Ngamji butante, 5 gasot. Wow! Nagngina kay mutan. Kasi nga rod, kala nakakarkarit ka nga mangibaga, ado na kiti tattao nga kastoy, kung kasla natangken di prinsipyo da, into no kantal-tali ko danda mo ilaang, ay, siya ka, narigatak nga kasjay, no kunam nga takdirak latan ahaan nga dayte. No, inya tinaadal ko nga nasaya, atin na ka, ison ati takdiranan. Isugurod nga hanggang agsao-sao, no hamo nga sigurado, ta pagbababawyam to nga kunada, nya. Kasi mo, di muna ni Judas, anya tinapanan ka dagiti panguluan ti Sanhedrin, mano ti itedyo kanyak, 30 bagiti perak. Wow, napannan inlakon data, nang train kanya na, nang sursuro kanya na, nang ibakita ti milagro kanya na, nang ipakita ti kinapudno kanya na, nangayat kanya na, ay pagamuan ti inikanda ti 30 abagi ti perak, nay namnaminsan intednan. Haan lang nga di utang nga naimbag anakem. Haan lang nga utang nga naimbag anakem ti kurang ijay. Kurang di katatao. Nga mabalikog laeng kadagitoy nga awan tinasayaat nga papanan na. Kasubyanan tayo, apaya nga min nga addadakes, apaya nga adda masulisog, apaya nga kadla kumadayjay. Nang buo ni Apo Isus ti kakadwa na, ni Pedro tinalikodan na, ni Judas liniputan na. Apay kasapulan nga kastoy ti biyag tayo, kasapulan nga addadakes, itilubong tayo, apay madingata nga awan. Iti panagbiag ko man ni Apo Isus kanya, iti panagbiag na kuma dito'y lubong ka, na anayas, tadagiti kakadwana ka, nung ato no awan ng lipot. Nagmayat nga tagi anayas ti biag na yan, na kumano awan tinang lipot. Kasi magkanya tayo, kitaan nyo, iji may nga pamilya, uri nagsasayaat ko na mayat ti panang train dagi naganak itedda amin amuyo de kung kunada pagsasauda nga black sheep addan tulat tamot tumanor nga sabsabali ti panunot na uray mo ti organisasyon tayo IJC sayo uray mayat amin ti panggepyo addan tulat tamo balikog ti panunot na nga rumwar nga makaupay. Hindi pa nagkakadwa tayo, uri nagsaya at plano tayo. Addan tulat na bangking. Ngam apaya nga dito tinabayag nga salsaludsudan tayo. Apaya nga masapul nga da kasi apay nisasari nga nga makasjay ni Apo Isus masapul ka di nga maliputan. Mabalin ko nga nangisurulatan, nagbibiyag aging gana nga limaklakay, nga aging gana nga natay nga natural death. Nga madimot anya. Taapaya. Ay kanatay to dagiti nakakita kanya nan natay ana 81 no 100 ko matitawon na santo natay ay dagiti kakadwa na pimusay dan sino pa iti makakitan to nga ti panagungar baro nga henerasyon andan do patsyenan Diyak amo man no kasano nga ti logic na na kitaan nyo. Masapol ka di nga maliputan tapno maipakita na nga iso ka agungar. Nayon ka diti plano ni Apo Diyos dayjay. Nayon ka diti plano ti Ama dayjay. Nga masapol nga liputan ni Judas, tiliwunda, ipagbaklayan dati cross, tinulungan pa ni Simeon nga taga Sirene, tatangda Alejandro kenne,
O, kaya kakabalay kami. Apay kapoy. Amoy yung magayam. Una ta, kalkalpas yung mga nag-istasyon. Ay, lalaki din. Ngayon to, no damagot nohan nga pa nag-istasyon, nalipatan nyo. Apay isungor nga, masapol nga ibaklay ay inyanagan liputan da maibaklay ag mailan sa tikros matay tapno agungar apay nayon nga tati plano ti Dios dayjay ngem ni Apo Jesus kanayon na siguro no kitaan tayo kanayon na apay nga imbaga ni Apo Jesus nga mismo ibagbaganan mapapatayak to mailan saak na niya maparigaten dakto. So nga masapol nga mailupit, maibadek, tapno maipakita natin na pigpig sa power. Ngam ti panawon ti tuok ken panagrigrigat, awan ati makaawat. Sino ti makaawat ka dagiti adalan na ken dagiti sumursurot ken kuana nga masapol kunana nga rod di adda jay nya naganan. Bantay tabor, naglawag ti nagbalbaliw ti panay langana. Kuna ni Pedro, anya ti kunana, it's good to be here, agyanta idtuyon, agarami dakti kalapaw. No. Masapol nga agsubli tayo Jerusalem, kat papatayon danto, agrigat to, ginuyod nan. Hamong ibagbagat ti kasta, handa nga kayat nga kasjay. Iso nga di agrigat ni Apo Jesus, agladingit amin. Nga mahanda na awatan, nga addan to, dakdakkel a panagungar, kati saludsod, nayon kadi. Ti mangiroroman ti tao, tapno adda dakdakkel nga panagungar. Mabalin siguro. Tano iso na ti mangted ti panubok iti biyag tayo, na iso na ti mangted ti ladingit ken pakaupayan kada pagrigatan tayo, tapno iparinanan to ti dakdakkel nga panagungar. Iso nga no adda mangiroroman siguro kanya tayon. No adda mangilanglangi kanya tayo. Daytay naturturay nga kasla isuda na ti pudno nga daytay kasla nagkamali ka kaawanan ti gundaway mo nga agungaran ilupit-lupit na ka apa inya ti purpose na nga rod dayjay. Kasla kini Apo Jesus at tinuptupraan da. Lumaban pa dagiti kuanan mabuteng da pay aminen. Limaban mo ani Pedro may salalapayag mo tinatinag nang insubli mo ni Apo Jesus. Awang pay ganas, ijay lang nga nakabalos dapat na pala inagasan mat niya. Kayso ti kunana, masapol ka di. Daytoy, no alaon tayo ti dakdakkel nga anggulo, wen. Iso nga no adda daytay tao nga, adda pasamag ti biyag tayo, tao man, sitwasyon man, kasasaad man, nga tiri na tayo ka maababak, riin na tayo ka mailuplupit, tiri na tayo ka kasla magungundawayan, tiri na tayo ka kasla malipliputan. Urayan tayo in God's time kunana di jay nga dadtan to ti panagungar iti sumaruno. Baka no dayta nga mapaspasamak during the event kunana di jay, na kabayatan dayta nga mapaspasamak hantay pala maawatan. Agrikla mo di puso, lumaban di puso, ngam ka maudyanan na, baka isunto ti inyanaganan, baka isunto ti pagungaran tayo, kuna tayo di, diya ka mo dirabi di kuna tayo, nga di turning point ti biyag tayo. Masapol nga maaramid kanya tayo no dadduma, tapno adda panagmature, adda panagnakem, tapno adda nga sumikil. Iso nga no dadduma, adu dagiti gundaway, no matno iti na espirituan nga panagbiag, ti kung kuna tayo, panubok laeng ni Apo Diyos, iso laeng, it's just a test. Subsubukan na kalaeng, kanagriga mo niya. Ipapatim ti agtrabaho, dagiti dadduma agabrod da. Ipapatim ti agabrod da para laeng ti panagadal ti anak. Anya mo day tanga panubokon nga tumawag di anak mo ko, mamang masikuga kon. Wow, panubok. Nagsakit mo't anya. Adda mo day tayo ko kakaasi ka nga ng pagpabasa. Agridwaran. Mangrugi nga agtrabahon.
Nagmotor laeng, na idurbab, na inakumatosan. Awang pa'y may isang aldaw, pimusayan, kakaasi ka nga ng papaadal, kakaasi ka nga ng tultulong. Anyak ko ng mga rudayay, wow, panubok. Nyo, nagsakit mo no daduma niya. At damo day tay, ti as-asim tulungam, la tumulong tulungam nga kwan, nga umaon mo tibiyag gapo ti rigat, awan di awan. Nga mabalbalin amin pa nga kwartam, nagdalaki di ko maka, itid mo. Kamaudyanan na, kaisod to gayam timang sangdo, ako na amo yimang sangdo. Isumo ilagayam timang sangdo kanyam. Pagamuan ta, han nakape ipiritan, han nakape ka respetaran ka. Ala, wow, hello. Panubok. Nagsakit di mat. Nagmadi niya. Nagsakit di ginakam no kasi di mapasamak. Ngamkit kitaan tayo kakabsat, nasaksakit akin ni Apo Jesus mat. Kitaan tayo mo di inaramid na ka, nasaksakit adag iti tattao nga nangiwalwagay-way ti palmada. Hail our King, dayto iti arimi. Idi agpilidan, sinno ti kayat yu away-awayaak. Dati kung kunayo nga ari ti Hudyo, wano ni Barabas ti pilmo, liniputan da adagusen. Idi mailansa, idi agrigaten, makipagkatawadan, makipagtuptupradan. Ibagbagadan nga iso ti ari da, idi pinakan na ida, nga rinibribo nga tattao, wow, sumursurot da tanabsog da. Idi pinainom na ida iti, ay niya naganan, idi inagasan na dagiti masaksakit, daytoyan ti ari mi kunadan, nga idi pa nagpipili, ne, made, sa balit pinili da. Sa balit ipinili da. Kakas jemot laeng kanya tayo, nukit kitaan tayo, iti biyag tayo, anya kadida ito'y panubok, subsubukan na, kitaan na, nukas ano tayo katibker, mabalin asiguro dayjay. Tano haan nga liniputan ni Judas, no haan nga napasamak kanya na, haan na nga naipakita, tidakdakkel nga, power na. Ta iti nagbalbaliw jila nga na ijay bantay tabor, nakita dan angat da power nan, ngem handa pay awam pay launay ti impact na kanyada. Ngem idi na ipunpunan na tayon may katlungal daw nagungaren, wow, dadtan, nagadon tinamati isogayam daytoy, ostogayam day di ibagbagada, rinogyandan nga insurat meten. No anya dagiti napaspasamak, aging ga iso daytoy Biblia tayon. Iso nga dagiti pasamak ti biyag tayo, kunatay manen agpangatog pababa. Ups and downs. Kadagiti panubok ti biyag tayo, in God's time, orayon tay laeng nga agungar tayo met kaskengkwana. Kadagiti gundaway nga agsurrender tayon, in God's time, orayon tayo met nga addanto ilulungaw. No dagiti dadduma, napapaot la siguro DJ panagsagaba, kadagiti dadduma, kaslaawan laeng tilulusutan na, ngem agtalik tayo iti plano na. Uray ni Apo Jesus tupay, kunanapay, na mabalin ikatam da iti kupa ti panagsagaba, ngem tapagayatam ti masurot. Iso nga da tayo man, adda pagdadaanan, problema ti pamilya, problema ti trabaho, problema ti salunat, problema ti relasyon, sino man day nga pakarigregatan tayo. Italag tay kengkwana nga barbaring addan tumet, panagungar. Italag tay kengkwana nga nabilbilag to, dayjay plano na kada tayo. Isugar nga aramidan tayo dagito itapaya, papaunagan tayo di pamati, papaunagan tayo di relasyon. Ano nagtalag tayo ken Apo Diyosen, awanen ti kabuteng. Nintad tayo ken kuanan ti amin, awanen ti pagdanagan. In God's time, solbaren nanto amin. Si
Pumararag tayo kakabsatap no datayo, ken dagitoy adaton tayo, makaiayo kuma iti Diyos Ama, aman nakabalin amin. Ket may paaya pakidaydayawan, ken pakigloryaan tinagan na, ken kastamet a pagimbagan tayo, ken di kadagupan tinasantuan nga iglesia na. Awatem kadapo daytoy daton mi, ket ipaay mo, tamapudnuan mi ti makiranod, kadagiti misteryo ti panagtutuok ti anak mo, ket malakaman mi dagiti napateg abungada, gapo ken Kristo nga apo mi. Amen. Ti apo adda kuma kada kayo. Kasta kumamit Itag-ayo dagita puspusoyo. at dadan sagay iti apo. Agyaman tayo iti apo a Dios tayo. May kari kitrumbeng. Pudno unay may kari katrumbeng annong mi kat pakaisalakanan mi ada kami iti amin a tiyempo ken disso. Agyaman kam ken kaapo na santuan nga ama man nakabalin kat agnanayon a Dios gapo ken Kristo nga apo mi. Taammo mi nga asidegan dagiti aldaw. Ti makaisalakan na panagtutuok ken nagloryaan na panagungar ni Kristo. Ket isu ti pakaparmekan dagiti tangsit ti demonyo ken pakailagipan ti misteryo ti pannakaisalakan ti tao. Ket gapo ken Kristo agrokbab itadayag mo ti ehersito dagiti angheles. Ket iti agnanayon agraragsak da itasaklang mo. Ket dawaten mi ti palubos mo kuma. Ta itimpuyog mi met tinakurapay atimak mi kat konami adi agsarday. Santo, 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 ti Apo ang Diyos, dagiti amin naparswa. Ti langit ken daga, napnoday ti bakay. Atin mengarod ti paay mo ta espiritu mamang pasanto kadagitoy adaton tapno pagbalinam gati paay mo ida kada kami abagi kandara ni apo mi a Heso Kristo. Isu idi sakbay ayawat na asi aayat ti bagina tapno agtutuok nangala iti tinapay nagyaman ken ka pinispisi na sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana alaen nyo ket mangan kay amin iti daytoy. Kada ito iti bagik, isa mayawat to maipaay kada kayo. Kastamet akalpasan day di panang rabiida nangalay ti kalis, nagyaman manenken ka, sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana, alaen nyo ket uminom kay amin iti daytoy, tadaytoy iti kalis ti darak. Dara ti baro ken nagnanayon atulag iso ama iboyat to ama ipaay kada kayo ken kadagiti ado at tao tapno mapakawan dagiti basbasol aramidan yo daytoy a pangilaglagip yo kanyak. Ti misteryo ti pamati. Babaen ti krus mo, kenin ka panagungar, panagungar, inakamin salakan, sika anunubot ti sangalubungan. Iti ngarod pa nang ilagip mi ti papatay, kan panagungar ni Kristo, idaton mi kan kaapo ti tinapay ti biag, kan ti kalis ti pannakaisalakan. Agyaman kam ken kata impaay mo, ama ikari kami, ngadda dito'y saklang mo, katag serbi kam ken ka. Dawaten mi apo, tada kami amakirano diti bagikan dara ni Kristo, pagkaykaysaan na kam kumati Espiritu Santo. Laglagi pam kadapo ti iglesia manay saknap iti sangalubungan ket parairayam ti ayat na anayusan. Laglagi pam met ni Francisco a Santo Papa mi ni Marlo nga arsobispo mi dagiti amin nga obispo ken papadi. Laglagi pam pay apo dagiti kakabsat mi apimmusayan asi inanama ti panagungar danto iti sidong takaasim. Awatem kadida iti sidong taranyag mo apakakitaan daken kay ti rupan-rupa. Dawaten mi apo tay paay mo matakaasim kada kami. Aramidam kumaamay karikam amin iti agnanayon abiyag. Ket makiranod kam to kenenggasatan a Berhen Maria nga ina ti Diyos. Ninagasat a Jose nga esposo na. Dagiti nagasat nga apostoles ken dagiti amin asa santo. Isuda a nakapudno a nagserbikan kaditoy daga. Makikadua kam to kadmet kadakwada. Nga mangitantan ok ken mangidaydayaw ken kagapo ken Heso Kristo nga anak mo.
Gapo ken Kristo, si kakaysa ken Kristo, ken iti sidong ni Kristo, iti timpuyog ti Espiritu Santo, iroknoy miken ka manakabalin nga Ama, ti amin adayaw ken gloria iti agnanayon nga awan ti inggana. Amen. Intay umararaw iti Ama, katlualwan tayo ti kararag nga insuro ni Apo Jesus kada tayo. Amami ngaddat sa dilangit, madaydayaw kumatinagan mo, dumteng kumati pagariam, matungpal kumatinakem mo dito'y daga. kas sa dilangit. Itdam kadakam tel dawitoy, ti kanen mi ti patinayon ngaldaw, pakawanem met ti basol mi, akas met pamakawan mi, Ibasul lagi tinakabasul kada kami. Di nakamet baybayan nga manugot ti sulisog, isalakan na kamket ti dakes. Dawatin mi ken kaapot isalakan na kami kadagiti amin na pagdaksan mi. Itdam kada si aayat ti kapya kadagiti aldaw mi, kat babaan ti pannulong takaasim kada kami, kan kanayon kumalaeng nga iti basol mailisi kami, ti amin ariribok maikanawa kami. Kabayatan ti panangururay mi ti kinagasa tanamnamaen mi, ken iti yaay ni Hesus Kristo anang isalakan kada kami. Akukuam diloray, ti panakabalin kindayaw, taganayon na rin to agasarday. o Apo mi a Hesus Kristo kinunam kadagiti apostoles mo kapya ti batik kada kayo, kapya ngaggapo kanyak ti itad ko kada kayo, saan kada dagiti basbasol mi ti mingmingam, no di kat ti pamati ti iglesyam, kat kasmayan nurot iti pagayatam, ipaay mo kada si aasiken kuana ti kapya ken panagkaykaysa, si kang agbiag ken agari iti agnanayon nga awan ti inggana. Amen. Ti kapya ti apo kan kanayon kumangadda kada kayo. Basta kumamit ken. Ipaay tayo ti kapya iti tunggal maysa kada tayo. Kapya kada kayo amin kapya. Cordero ti Dios, amang iika, kadagiti basbasulti sa ngalubungan, mga asika, kada kami. Cordero ti Dios, amang iikat, kadagiti basbasulti sa ngalubungan, mga asika, kada kami. Cordero ti Dios, amang iikat, kadagiti basbasulti sa ngalubungan, idem kada kam ti kapya, idem kad ti kapya. Adtoy ni Apo Jesus ti Cordero ti Dios sa mangikat kadagiti basbasol ti lubong, nagasat tayo anaayaban iti daytoy apadayana. Apo jak may karingaw may kakanyak, nanti may salay nga sa mapaimbag tuntoy karo.
sa bali pimananam naman arakupen nak ngarot dala sakbay nga inak maiwawa umay kumani ka man o Diyos ko nalukoy unay abiyag ko tasikalaeng uapo tiyam mo kamakatulong tuydo mo umay kumani ka man o Diyos ko napulkok kunay abiyag ko tasikalaeng uapo tiyam mo kamakatulong tuydo mo agpasagak ngarot ken ka tawan sa bali pimananam naman arakupen nak ngarot dala sakbay nga inak maiwawa Kumararag tayo. Man nakabalin a Diyos, ti Sagrada Eucharistia, iwaragawag na ti ipapatay ti anak mo. Isamay mo kada kami tinapaypay so apanagtalek ti inkarina, asika inted mo kada kami ti agnanayon abiyag. Gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Diyos, iso makipagbiag ken makipagarikan ka iti timpuyog ti Espiritu Santo, Diyos nga agnanayon nga awan ti inggana. Amen. Makita yo daytoy tugaw ni Apo Padi, daytoy ken dagita candlestan Apo. So dati na panan daytoy 6 second collection tayo nga project tayo. At damot nang idonar nga may isa nga imay bimisita daytoy simbaan tayo nga timulong iso dayjay pagipatadiran ti pagkolektaan ken dayjay pagkolekta nga mismo. Nakita na nakaidad ta dayjay pagkolekta tayo iso nga inted nan di tayo pa'y amutinagan na ngam imbagaan na mang tidak to Apo kunan na kay impaipawit na mo laang iso nga inayon tayo nga ikarkararagan mo't ida. Basta nga itultuloy tayo nga agtitinulong para kadagiti pagsayaatan daytoy nga parokya nang runa dagiti panagkikinararag panagsisinakit ken panang suporta. Ti Apo adda kuma kada kayo. Kasta kumamin Bendisyonan na kayo ti man nakabalin a Dios ti Ama ken ti Anak ken ti Espiritu Santo. Amen. Nalpasen ti nasanton a misa intayon iti ayat ken kapya ti Apo. Sino man nagtarigagay kasumurot kaniyak libaten na pag-ina ket suroten na at tuyak dungdungeg to'y adipen mo nga agtungpal bilbilin mo at sa ukat mo
Amen.